An·ching homework on·da mo? Oe. Tuition ka·enok an·ching mo? Dang tuition an·ching ka·enok oe. Oe. Exercise baitani on·achim? 3-ni. 3-ni ba. Adile tango atta nokchini ka·na mo mosa? Oe, tuition master ka·enok. Aiao, an·chingde ino chips an·seng an·seng cha·e roengjok. Nokchide nogoba dongoba ande an·tang saksa neng·na nangaia. Aiao, bro, angaba apsanba. Amani backpack-na alarko maiko agangen. Angade class 10 ong·eba, mainan class 10 ong·piljok ine chanchia. Na·song me·chiksa problem. Sa me·chirangde rotation no problem. Mo bro? Inbo oe, ani ma·gipa dongjawa, nogipa dongjawa, ra·ani gita sangade. O sari, na·an lucky batsranggipa ong·aiako na·e pagipa gita dake, chingni ma·gipa nogipaba kam ka·na somoi on·pilgija, poraina somoi on·ode nampengchim nokni. Oeba. Oe, an lucky gnang batsranggipa, babani poraina somoi on·oba ane poraije dongaia. Tangko porai batsranggipa an·ching mo mosa? An·ching mo mosa? Oe. Sino rodami do dongjawa, tangode tuition late ong·genok. Oe mo, hai re·genok. Tangode ama angko backpack genok. Hai, oe, hai re·genok, hai. Hai. Oh, ama, re·baha? Oi, baba. Oh. Neke road bakala da·alde? Gari man·ja. Gari man·ja. Ari re·su. Oh, angba ong·aiakon da·alnade. Hai. Oh, neng·aha ma ama? Oe, baba. Oh, oe ba. Oh. Anga nang·na gari ra·e on·na ine am·aba bau tangkan man·chipjade. Ra·e on·naba man·jaengjok. Jeba ong·bo ama, mikkang bilsina matric-ko name pass ka·eboda. Anga nang·na scooty bolsako ra·e on·na gita man·genba. Ong·e, baba. Mi okrenggnokde na·a? Okre anga sa·gen. Anga ba·ra gan·susenga. Dakode. Nang·na mi saatna nanggenma? Anga an·tang sa·gen. An·tang sae cha·aigen. Dakode. Anga an·tangba ia jak o·roka dake mingna mitchijok, jak sunanggen. Ama, na·a mi cha·engaha? Oe. Cha·bo. Class-o skianirangkode man·rikenga na·a? Malamala man·rikenga. Indiba science-ko an·ching neng·nikenga. Science-ko neng·nikenga. Oe. Mathematics-kora? Ukode tuition ra·e man·enga. Dakode science-koba tuition ra·e on·bo. On·na nanggen? On·ode nambatgen. Dakoba sachi ra·gen ia? Chi maths tuition ra·gipan ra·enga ia. Oh, mathematics tuition ra·gipan ra·engamo? Oh, dakode namgen uchin ra·bo. Ong·aigen. Da·al batni ra·angama? Da·al anga tangkade on·tisa neng·nikalengachim. Dakoba da·alnin na·a ra·na gita man·genba anga an·tango tangka on·atna. Da·ode tuition-naba somoi ong·aiajok. Mi cha·mani mine plate-ko ianon donangaibone, anga natataigen. Ong·aigen. Na·a tuition-na late ong·gen. Emne da·al dipet science ra·genchim ong·ode aro kantasa late ong·basranggen na·ade. Oh, ripengskarang dongakonba dakoba? Donga, oe. Am, da·ode namaiaba. Plate-ko ianon donangaibone, cha·mani mine anga natataigen. Am, de dakode. Baba, anga tuition re·angjok. Tuition re·angjok? Am, dakode. Re·angbo. Da·alde babaching tangka ro·pila baba. Science tuition ra·na nemang. Tangka advance on·ta baba. Tangka, utok nama juga buat sih. Persen persimo, nama no. Noba sakgni sai. Ba sakgni tu ija. Bisong tuition ban ka·na bo mo ido ma. Sing·ani nanggen. An·chingde mo meli nama bro. Oh, sing·ani nanggen. Hai nokni ba sing sing tiura. Am indiba an·ching mo meli mo. Namai nok. Oi, re·baenga na·song. Oe, hai. Namaijok dakode, angade late ong·jakon·ba. Dele chira mai rokom ong·gen, ready ong·mo ong·jaba ma. Hai, dakode ma·sijan. Ba, da·alde gimin re·batokakon tuition absent ong·tokija. Oe, re·bagen. Oe, absent ka·na. Oe, chande, dingtang plan donga mo, bro? Oe, chande plan donga. Na·song sakgni ba jing ka·gen. Ang babajing tangka ra·ba. Angade ka·juakon, angade tuition fees kamimo, angade tuition fees aigen ka·juakon angade. Ayau, da·al mamuni. Chande chips-rang cha·gen mo, bro? An·ching sakgnide tuition re·na nangakon, indiba an·ching sakgittamde party ka·gen mo? Oe. Ia, kono se aibo. Aibo na. Sakgittamde party ka·gen mo? Oe. Cha·gen. Maiko cha·gen? Hai, alu chicken ong da. Pura pura. Tang bon, hai, to, tidak ada party coba. Bo sakgni sa los mo. Ada di bisa los saya. Kan kanan kan bisa. Tang bon, hai, nang ko, aku betul saja. Maidakna am·enga ama? Cha·atna am·enga baba. Anga ritataigen ama, na·a ia·angemna poraibo ne ama ne? De. Ama, na·a poraienga? Oe, poraienga baba. Amde, name poraie dongbo ne. अब मैं खुद को इतना बदल दूंगा। Maina baba? Am, re·angjok. Ama? O ama. Chakatbo, chakatemna poraibo ne? Da·o walba sengna am·engjok, porikkaba sepangengaha, poraibo ne? Iako kenenga da ande. Ai, pass man·jok, man·jok. De, ta·rake nibo. Pass man·gen. Ai, ong·jokde. De, angniko skang, angniko. Tat, saksaniko angniko skang nichengna anga. Ta·rake nibora. Ai, bro, angniko nichengbora. Ya, na·aba. Kini mite ande dakpile. Fail ong·gen konde, ande. Ayo, bro, ang chanchina dakpile fail de, bro. Ayo, bro, mai kini ong·jok. Angniko nicheng, bro, bro. Ayo, bro, namangade. Ayo, congratulations. Ya, angniko niatbo. Ayo, de ta·rake. Ande kenjokchi man·tako fail ong·gen na. Na·ba namangade. Ayo, namaijok. Ai, namaijok. Isang ane mayo. Isang kut-kut kada wasa namangan. Ama saksa fail ong·a naki. Aban fail. Ayo, ayo, me kini jok. Isane ma baba no iriki akano. Ane an·tangkon ka·ding rikjasinde anga an·tang poraijasinde. Dangkon nisrang. Apa namangade? Meki, ai, contribution namangade. Ai, na·song. Ayo, bro, namai dine pass ong·jok, an·ching apsan apsan ong·achim. Oi, bro, anga an·tangna nanga, an·tangkon ong·e nikjachim, bro. Fail ong·na ka·dong nikjachim. Na·song sakgni maike fail ong·pilai? Ai, de, ma·sina maike fail ong·pilaming. Ai, bro, mikkangchi name porai. Ue, aba apsan name sitaibo. Anga an·tangna ka·dong nikjachim, bro. Pass ong·gen ine ka·dong nikjachim. Mai daken. Angade babana mai daken mikkang pa·gnok. Songsil noksilnaba maidaken mikkang pa·gnok. Kratcha·ani sina am·pilengaha. Maindakgnok. Chanchina changpiljaengjok. Indake ong·ja, anga ong·gija dake chanchi man·enga. Anga indake an·tangni janggiko gimata ong·ode, babana dukni gisepo on·aigen, indiba anga mamung namgniko man·jawa. Gimik neng·nikaninan jokani rama donga. Da·o anga babachi re·ange an·tangni pilak namgija dakarangko ku·rachakgen aro anga uarangko daktaijawaha ine ku·gitchetgen. Ama, ino asong, na·a duk ong·engakonde. Maina duk ong·na nanga? Ia bilsi exam fail ong·a, mai ong·gen, mikkang bilsi dongaba, mikkang bilsi na·a name poraina gita man·gen, mikkang bilsi na·a name poraimingna, mikkang bilsi na·a nama mark-ko pass ka·na gita man·gen. Agre duk ong·dame dongna bini amange. Anga nang·ni agana gita dakode ge ong·jawachim. Anga nang·ni phone-ko cha·ue nijaode ge ong·jawachim. Indiba mikkang bilsi anga nang·ni pass ka·na gita. De ong·aigenba ama, de ino asongbode. De ong·jok, ong·jok, uade ong·jok. Da·o mikkang bilsi na·a name poraigen ine ku·michita uan dal·a. Amana da·algipa tangge agana kattarangko ra·bo, aro na·a phone-rangko skatang kal·ake rona bijok, aro name poraibone amani.